Olivier doit partir le lendemain matin. Et près des grands tilleuls dépouillés du jardin, sur qui, bleuâtre et froid, l'éclair de lune plane, silencieux, il marche à côté de Suzanne. Quand celle-ci, laissant son pas se ralentir, longuement le regarde et dit « Pourquoi partir ?» Il s'arrête à ce mot, et quand la jeune fille, fixant sur lui des yeux où la tristesse brille, bien douloureusement répété « Pourquoi ?» Il lui prend les deux mains et dit « Oubliez-moi. Oubliez-moi, Suzanne, et pour toujours. Qu'importe le vent capricieux qui passe et qui m'emporte. Si je vous disais tout, je vous ferais pitié. Oubliez-moi. Cela vaut mieux. Mon amitié ne peut pas, dans votre âme encore presque enfantine, avoir déjà poussé tellement sa racine que vous deviez beaucoup souffrir en l'arrachant comme une mauvaise herbe éclose dans un champ. Faites-le, disant que cette herbe sauvage aurait dans votre cœur fait un mortel ravage. Perdez tout sentiment pour moi, sans nul regret, et même maudissez celui qui l'inspirait. Dites-vous que je suis un ingrat, un frivole, que je quitte ce toit comme l'oiseau s'envole de l'arbre où tout l'été s'est abrité son nid. La raison qui bien loin de vos yeux me bannit, Suzanne, ne cherchez jamais à la comprendre. Pour moi ne conserve rien de bon, rien de tendre, et si mon souvenir persiste, ouais, s'il le faut, pauvre enfant, que ce soit de la haine plutôt. Car si j'avais troublé votre exquise innocence, si vous deviez souffrir demain de mon absence, et de ne pas m'oublier comme on oublie un mort, ce serait dans ma vie un éternel remords. Adieu, je ne puis pas en dire davantage. Il la tenait toujours par la main. Un nuage passa devant la lune et tout devint obscur. Pourtant l'air était calme et dans le sombre azur, où les 7 diamants épars de la grande ours, vers le septentrion accomplissaient leur course, régnait tant de silence et de sérénité qu'on aurait pu se croire en une nuit d'été. Mais tout à coup, ainsi qu'au début d'un orage, le poète sentit sur sa main son courage, où Suzanne laissait la sienne, doux fardeau, tombait une brûlante et lourde goutte d'eau. Fuyez, malheureux, le temps est long, le monde est vaste. Fuyez, et pour oublier l'heure à jamais néfaste, où naquit dans ton sein le remords étouffant, avoir troublé la paix de cette pure enfant, insensée, plonge-toi dans toutes les ivresses. Pars, change de climat et change de maîtresse. Le secret d'oublier que tous veulent en vain, cherche-le dans l'amour, dans le jeu, dans le vin. Tâche de t'étourdir enfin et cours le monde. Dans le flot des cheveux dénoués d'une blonde, tu pourras rafraîchir parfois ton front pâmé en respirant cet or fluide et parfumé. Assis au tapis vert d'où la dame te pique, darde sur le joueur son œil microscopique, tu pourras t'absorber un instant dans les mois, de voir un monceau d'or s'élever devant toi. Sur la table en désordre où coulent les bougies, tu pourras, t'accoudant à la fin des orgies, noyer dans les vins noirs tes souvenirs amers. Tu pourras les bercer au roulis des steamers, et vers les cieux nouveaux où ton rêve s'égare, les dissiper avec la vapeur d'un cigare. 1000 chemins divers s'ouvrent devant tes pas. Va, misérable fou, pars. Mais n'espère pas que le remords te quitte et que jamais s'efface, quel que soit le destin que l'avenir te fasse. Jusqu'au dernier jour de ton voyage humain, cette larme d'enfant qui tomba sur ta main.